Мах фембӕлдыстӕм, ирон ӕвзагмӕ цымыдисдзинад чи ӕвзӕрын кӕна, стӕй йӕ амонынӕн ног фӕндӕгтӕ чи агура, дыууӕ ахӕм ӕрыгон адӕймагимӕ. Сӕ иу Бтемыраты Таймураз. Сӕрмагондӕй райста историйы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад, фӕлӕ ӕвзагзонынадмӕ йӕ хъус рагӕй дары. Дзуры цалдӕр ӕвзагыл. Ӕрӕджы та сарӕзта проект «Ирон ӕвзаджы ног скъола». Уым мадӕлон ӕвзаг амоны алы кары адӕмӕн. Нӕ программӕйы иннӕ архайӕг Къацты Иринӕйӕ амонын никӕмӕн хъӕуы. Къорд азы Иринӕ бакуыста национ телекомпани «Осетия Ирыстона». Сарӕзта бирӕ цымыдисаг проекттӕ, программӕтӕ, стӕй документалон нывтӕ. Ныртӕккӕ Иринӕ у ирон ӕвзаджы центр «Артӕ-йы» разамонӕг. Ам йе ргом фылдӕр здахы фӕсивӕд ӕмӕ сабитӕм. Бтемыраты Таймураз ӕмӕ нын Къацты Иринӕ радзырдтой, ирон ӕвзаг парахат кӕнынмӕ сӕ цы сразӕнгард кодта, стӕй уыцы арфӕйаг хъуыддаджы цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнынц, уый тыххӕй. Нӕ абоны рауагъды ныхас дӕттӕм Таймуразӕн. Ӕз дӕн Бтемыраты Таймураз, райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Мызуры. Ахуыр кодтон ам, Дзӕуджыхъӕуы, нӕхи университеты. Фӕдӕн каст историкон факультет ӕмӕ ма уыимӕ нӕ факультеты уыди райсын тӕлмацгӕнӕджы ахуырад. Ма дӕн дипломмӕ гӕсгӕ немыцаг ӕвзаджы тӕлмацгӕнӕг. Фӕсахуыр ацыдтӕн Бетъырбухмӕ. Уым иу 12 азы фӕцардтӕн ӕмӕ мӕнӕ цалдӕр азы размӕ раздӕхтӕн фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Ӕмӕ Питеры ма куы цардтӕн, уӕд райдыдтон амонын кары адӕмӕн ирон ӕвзаг. Уӕд фыццаг райдыдтон онлайн амонын ирон ӕвзаг, иу къорд ӕрӕмбырд кодтон. Ӕмӕ уӕды заманты ма онлайн ахуырад цы у, уый адӕм нӕ зыдтой. Ныр ӕй алчидӕр зоны, фӕлӕ уӕдмӕ фарстой, уый зӕгъгӕ куыд, искӕмӕн-иу ӕй куы радзырдтон. Мӕ сын ӕмбарын кодтон, мӕнӕ уӕхимӕ бадыс интернеты фӕрцы, бастдзинад дарыс, видео зыны, мӕ видеойы фӕрцы кӕрӕдзимӕ дзурут. Мӕ адӕммӕ диссаг касти, уый та куыд. Сабыргай-сабыргай мӕм цыдӕр фӕлтӕрддзинад фӕзынди, гыццыл фылдӕр ӕмбарын райдыдтон, ӕвзаг куыд амонон. Ӕмӕ уыцы куыст нӕ ныууагътон, куы къаддӕр амыдтон, куы фылдӕр, ӕндӕр куыстытӕ дӕр мӕм уыди. Мӕ мӕнӕ ардӕм куы раздӕхтӕн, уӕд цалдӕр адӕймагӕн ма амыдтон. Се хсӕн иу польшӕйаг дӕр уыди, мӕ уый тынг дӕсны фӕцалхи. Уый тыххӕй ма лингвист у, адӕймаг цалдӕр ӕвзаджы куы зона, цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаджы, уӕд ын иннӕ ӕвзӕгтӕ ӕнцондӕрӕй цӕуынц. Бетъырбухӕй ардӕм куы рцыдтӕн, уӕд бацыдтӕн кусынмӕ истори ӕмӕ археологийы институтмӕ, нӕхи институт. Ӕмӕ ӕрӕджы уым байгом кодтой ирон ӕвзаджы райрӕзты центр. Ӕмӕ ныр дӕн уыцы центры кусӕг. Мӕнмӕ ис хӕслӕвӕрд кары адӕмӕн методикӕ саразын, цӕмӕй ирон ӕвзаг ахуыр кӕной, ахӕм методикӕ. Ацы центры кусгӕйӕ мӕм ахӕм хъуыды ӕрцыдис, кӕд ӕмӕ теоретикон куыст кӕнын, уӕд ӕй ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы практикӕйы бафӕлварын. Ӕмӕ мӕм фадат дӕр фӕзынди, мӕ хорз зонгӕ Ирина Кулишова. Ныр сси фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыр кӕныны центры ориентир, зӕгъгӕ, уымӕн йӕ хицау. Ӕмӕ йӕм ахӕм хъӕппӕрис бахастон, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаджы курстӕ дӕр саразӕм. Мӕ сразы и. Мӕ ныр ӕрӕмбырд кодтон къорд. Нырма уал цалдӕр адӕймаджы ӕмӕ ӕртӕ мӕйы дӕргъы хъуамӕ хуымӕтӕгдӕр грамматикӕ ӕмӕ фонетикӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ базонӕм, сахуыр кӕнӕм. Есть разный порядок слов в языках мира. Есть порядок слов, где у нас идет подлежащее сказуемое, а затем всякие дополнения. Это русский язык, например. Я пришел на работу. Да, мы не говорим, я на работу пришел. Но есть языки, где наоборот. У нас сначала идет субъект, потом идет все что угодно, как правило, объект, то есть на что действие или дополнение какое-то, а в конце идет у нас глагол. В осетинском языке у нас мы этот и этот порядок слов используем. Ӕз цӕрын горӕты, ӕз горӕты цӕрын. Ӕз ахуыр кӕнын скъолайы, ӕз скъолайы ахуыр кӕнын. И так мы говорим. Но тенденция такая, подсчетов точных не проводили, но ощутимо, если вы слушаете свободную устную речь или читаете произведение, то вы видите, что вот этот порядок применяется значительно чаще. То есть группа сказуемого, осетинский глагол, он имеет тенденцию выходить в конец предложения. То есть вот это она доминирующая форма. Адӕймагӕн йӕ ныхасы хъӕд уый тынг ахсджиаг бынат ахсы. Ӕмӕ вӕййы ахӕмтӕ ӕмӕ ныхӕстӕ дӕр бирӕ зонынц, хъуыдыйад саразын дӕр йӕ бон вӕййы, фӕлӕ йӕ раст куы нӕ зӕгъы, сдзурын йӕ бон куы нӕ вӕййы, уӕд чидӕр ыл бахуддзӕн, йе та йӕм баргӕ нӕ бакӕндзӕн. Ахӕм цӕстӕй йӕм кӕсдзысты ӕмӕ иронау дзурынӕй нал фӕнддзӕн, афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕ сын сӕйрагдӕр амонын ирон мыртӕ, ирон цавд. Уый тыххӕй ӕмӕ ныры ахуырадон чингуытӕн уым афтӕ лӕмбынӕг фыст не сты, сӕ куыд амонын, уый. Фӕлӕ чи зоны раст нӕу, чи зоны раст у, рӕстӕгӕй равдисдзӕн. Стӕй иу методикӕ дӕр хъуамӕ ма уа, методикӕтӕ алыхуызон сты. Алы адӕймагӕн дӕр йӕхи удыхъӕдмӕ гӕсгӕ кӕцыдӕр хуыздӕр цӕуы, кӕцыдӕр зындӕр. Ӕмӕ бирӕ методтӕ куы уа ирон ӕвзаг ахуыр кӕнӕн, уӕд нӕ хъуыддаг размӕ цӕудзӕн. Это я забегаю вперед, но просто чтобы вы имели представление, зачем я это вам даю. Где у нас глагол? Ахуыр кӕны. Где у нас конкретизатор? Что конкретизирует этот глагол? Университет. Правильно, хорз. А еще есть конкретизатор? Нет. Университет. Правильно. Где учится? У нас два конкретизатора глаголу. На какой-то конкретизатор логическое ударение падает, а логическое ударение во фразе будет одно. Не бывает двух. Хорз. Давайте возьмем хорз. Так, совпадает у нас с правилом, что конкретизатор перед глаголом? Да. Совпадает. То, что на конкретизатор ударение логическое подходит? Аслан университеты хорз ахуыр кӕны. Хорз ахуыр кӕны. Куыд ахуыр кӕны? Одним словом. Хорз ахуыр кӕны. Если мы так произнесем, понятно, что речь идет о том, что я хвалю Аслана за хорошую учебу, что он неплохо учится, а он именно хорошо учится. Сюда оно упадет, если мы не образуем фонетическое соединение. Афтӕ мӕ куы бафӕрсат, ирон ӕвзагмӕ уыцы уарзондзинад мӕм кӕцӕй цӕуы, уӕд и зӕгъӕн ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕй, бинонтӕй, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Мызуры фӕсивӕд ныр куыд у нӕ зон, фӕлӕ мӕ заманы скъолайы алчидӕр уырыссагау дӕр дӕсны дзырдта ӕмӕ иронау дӕр тынг хорз дзырдта. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ лӕппутӕ дзырдтам иронау. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый бинонтӕн цӕуы, фӕлӕ йе рмӕ бинонтӕ куы райсай, уӕд мӕнӕн мӕ мады мад. Уымӕн йӕ фыд уыди украинаг, йӕ мад та полякаг, польшӕйаг. Ӕмӕ дыууынӕм азты ралыгъдысты ардӕм Ирыстонмӕ. Мӕ мады мад схъомыл и Заманхъулы. Уӕдӕ ирон ӕгъдау дӕр хорз зыдта, ирон ӕвзаг дӕр базыдта йӕ хъӕбулты хъӕбулты руаджы. Уый тыххӕй мӕ ӕз цалынмӕ рӕвдауӕндонмӕ нӕ бацыдтӕн, уӕдмӕ уырыссагау нӕ дзырдтон. Ӕмӕ Бабу бар-ӕнӕбар йӕ хъӕбулты хъӕбулты руаджы иронау дӕр дзурын райдыдта. Фӕлӕ нӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ ӕрыгон бонты мӕ мады фыдӕй Олаг Мызурмӕ аскъӕфта, мӕ уым хохы схъомыл и, ирон ӕгъдау дӕр хорз зыдта. Ӕмӕ йӕхи мӕнӕ ирон ус куыд вӕййы, ирон сылгоймаг, ахӕм зондахаст ӕм уыди. Ирон сылгоймаджы зондахаст. Ӕвӕццӕгӕн мын польшӕйаг ӕвзаг дӕр уый тыххӕй ӕнцонӕй ацыди. Польшӕйагау дӕр гыццыл мӕ бон дзурын у. Уӕдӕ уырыссагау дӕр тынг дӕсны уыдтӕн, уыцы ӕвзаг тынг рӕвдз ацахстон. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, сабибонтӕй дыууӕ ӕвзагыл дӕр кӕй дзурын, уый мын баххуыс кодта иннӕ ӕвзӕгтӕ базонын. Ӕрӕджы ацахуыр кодтон персайнаг ӕвзаг, Ираны дӕр уыдтӕн дыууӕ мӕйы бӕрц. Мӕнӕ йе рхъавын сахуыр кӕнын чувашаг, эсперанто дӕр. Афтӕ мыр кастӕн мӕ тынг ӕнцон ӕвзаг, цӕуылнӕ хъуамӕ сахуыр кӕнон, кӕд мын ӕнцон у. Мӕ адӕймаг йӕхӕдӕг ӕвзаг куы ахуыр кӕна, уӕд йӕ бон у иннӕтӕн дӕр бацамонын, куыд ахуыр кӕнгӕ у, уый. Ирамӕ та бахаудтӕн ахуыры руаджы. Нӕ университеты историкон факультеты бындурыл байгом ис магистерон иумӕйаг программӕ Иранимӕ. Хурыскӕсӕн зонынады программӕ. Ӕмӕ дыккаг курсы ахуырдзаутӕ, дыккаг курсы студенттӕ хъуамӕ иу семестры бӕрц уыдаиккой Ираны. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ахӕм фадат нӕ разынди, фӕлӕ ӕз ацыдтӕн, мӕ взаг дӕр апрактикӕ кодтон, адӕм куыд цӕрынц, уый федтон мӕхи цӕстӕй. Тынг цымыдисаг балц уыди мӕ ма кӕд ма мын рауайа, уӕд ноджыдӕр ацӕуин. Ӕндӕр культурӕ уый йе взаджы руаджы куы базоныс, уӕд цымыдисаг вӕййы. Бастдзинады тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд афтӕ уынгты фӕцӕуыс мӕ дӕм иуӕй-иу цӕсгом мӕнӕ ирон адӕймаджы цӕсгомы хуызӕн фӕкӕсы. Ахӕмтӕ бахауы мӕ мӕнӕ цыма искӕм Ирыстоны уынджы дӕ. Ӕнгӕс адӕм дзы вӕййы фылдӕр Цӕгат Ираны. Стӕй сӕ дзырд дӕр кӕмдӕр ирон дзырды, ноджы хуссайраг дзырды хуызӕн вӕййы. Ӕмӕ иронау чи дзуры, уымӕн персайнаг ӕвзаг сахуыр кӕнын зын нӕу. Йӕхи мадӕлон ирон ӕвзаг ын уымӕн ӕххуыс кӕны. Кӕй? Кӕй? Чей? Ну, еще и значение кого. Уый? Кӕй что? Что мы знаем про кай? С точки зрения фонетики она как вопросительное слово. Что? Одно фонетическое слово. Это проклитика. Да. Это вот все должно произнести слитно. То есть, если бы, например, в эту комнату зашел фонетист, лингвист, который занимается фонетикой, его бы спросили, сколько здесь слов, он сказал, вот одно, вот второе. Говорим, уый кӕй стъол у. Он бы кӕй стъол у записал как одно слово. Уый кӕй стъол у. Уый кӕй стъол у. Кӕй стъол у, одно слово. Уый кӕй стъол у. Уый кӕй стъол у. Если бы зашел морфологист, он бы сказал тут один, раз, два, три. Мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕны, бӕстӕйы ад кӕны, кӕм райгуырдтӕ, уыцы бӕстӕйы. Уырыссаг ӕвзаг дӕр мӕнӕн мадӕлон у, фӕлӕ фыццаджыдӕр ирон. Тыххӕй ӕмӕ адӕймаг йӕхи ирон адӕймагыл куы хата, уӕд. Ирон ӕвзаг дӕр ын ӕппӕты зынаргъдӕр вӕййы. Мӕ ирон ӕвзаджы фӕрцы равдисы йӕ ирондзинад, йӕ бон куы уа, уӕд. Иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕн англисагау, зӕгъгӕ, ӕнцондӕр дзурӕн у иронауимӕ абаргӕйӕ. Ӕмӕ иутӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъалдзырдӕй фӕдзурынц, иннӕтӕ та дзы хъыг кӕнынц уымӕй. Ома, мӕнӕ кӕцыдӕр ӕвзӕгтӕ базыдтон, мӕ мадӕлон ӕвзаг та нӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ, стӕй иннӕтӕм дӕр ӕрцӕуынц ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ ахӕмтӕ. Ӕрмӕм иу ахуырдзау ис, уый французаг ӕвзаг зоны, францаг ӕвзаг. Иннӕ италиаг, аннӕ англисагау хорз дзуры. Дысон мын куыд загъта, иу кӕд, дам, италиаг ӕвзаг сахуыр кӕнынмӕ рӕстӕг ссардтон, уӕд ирон ӕвзаг сахуыр кӕнынмӕ куыд хъуамӕ ма ссарон? Ӕмӕ уый дӕр хорз зондахасты нысан у. Ныр ахӕм дуг у, ӕмӕ ӕдзух слӕууы фарста, ирон ӕвзаг дарддӕр куыд уыдзӕн, ныр цы уавӕры ис. Ӕмӕ иутӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ сӕфты къахын ныллӕууыд, фӕлӕ ӕз ууыл разы нӕ кӕнын, афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд ӕцӕг уым ӕрцӕудзӕн. Хъӕуы та хъуыды кӕнын фидӕныл, ныр нӕ бон цы у скӕнын, цӕмӕй дарддӕр фидӕны афтӕ ма зӕгъӕм, мӕнӕ иронау ничиуал дзуры, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй ма ныры дуджы фадӕттӕ дӕр бирӕ и, раст зӕгъгӕйӕ. Арӕзт ӕрцыди ирон ӕвзаджы райрӕзты центр. Ис дзы специалисттӕ, ирон ӕвзаджы стыр специалисттӕ. Ма уыдонӕн ис наукон, методикон хӕслӕвӕрдтӕ, кӕцытӕ ӕххӕст кӕнынц социалон хызты дӕр ирон ӕвзаг парахат кӕнӕн и, стӕй аразгӕ интеллекты фӕрцы дӕр тӕлмацгӕнӕг фӕзынди Яндексы бындурыл, Гуглы бындурыл дӕр. Ирон клавиатурӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ цы телефонтыл, цы компьютерӕн дӕр ис. Ӕвӕццӕгӕн тагъд рӕстӕджы аразгӕ интеллектӕн йӕ бон иронау дзурын дӕр куыд уа, ахӕм фадӕттӕ дӕр чи зоны фӕзындзӕн мӕ уыдонмӕ цӕттӕ хъуамӕ уӕм. Хъуамӕ ныр бацархайӕм, цӕмӕй фидӕны уыцы фадӕттӕй нӕ бон спайда кӕнын уа. Уыцы хабӕрттӕ, чи зоны, мӕ уыйбӕрц хъуыстгонд не сты хуымӕтӕг адӕмӕн, фӕлӕ ӕрыгон фӕлтӕр цымыдисаг кӕмӕн вӕййы, уый сӕ ссары. Ӕмӕ уыдоны руаджы дӕр ӕвзаг ахуыр кӕнӕн и, тӕлмац кӕнын дӕр и, цыдӕриддӕр дӕ хъӕуы, уыдон. Ӕппӕт уыцы мадзӕлтты фӕрцы афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ныр ирон ӕвзаджы уавӕр фӕхуыздӕр и, йӕ фадӕттӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Фылдӕр адӕм райдыдтой дзурын иронау, горӕты уынгты куыд хъусын, афтӕ. Вӕййы ма мӕнӕ ирон хӕдоны рацӕйцӕуын уынджы мӕ ныййарӕг йӕ сабиимӕ. Мӕ мӕн куы ауыны, уӕд цӕмӕндӕр уырыссагау нӕ, фӕлӕ иронау сдзуры. Ӕвӕццӕгӕн дзы цыдӕр ис уый мидӕг. Канд ирон ӕвзаг зонынадыл нӕ кусын, фӕлӕ куыд историк, афтӕ архайын ма туристтимӕ. Фӕкӕнын экскурситӕ. Уӕрӕсейы алы рӕттӕй нӕм ӕрцӕуынц ӕмӕ цымыдисаг сын вӕййы Ирыстон, Ирыстоны культурӕ, Ирыстоны истори. Иуӕй-иутӕ ма бафӕрсынц Ирыстоны ӕвзаджы тыххӕй. Скъолатӕй ахуыр кӕнынц ӕви нӕ, дзурынц ӕви нӕ. Цымыдисаг сын вӕййы стӕй ирон ӕвзаджы историйы тыххӕй. Арт-объект ис дамгъӕ «ӕ», зӕгъгӕ. Уыцы ирон дамгъӕ ныр нымад у куыд ирон ӕвзаджы символ, ирон фыссынады символ. Ӕмӕ туристты зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, сисынц ӕнӕмӕнгӕй сӕ къамтӕ уыцы ран. Ӕмӕ бынат дӕр рӕсугъд у, фӕлӕ ма дамгъӕйы руаджы ирон ӕвзаджы тыххӕй дӕр исты базонынц. Ирон ӕвзаг чи амоны хи хъӕппӕрисӕй, бирӕ не сты, фӕлӕ сӕ нымӕц рӕзы. Ӕмӕ кӕд сымахмӕ дӕр цымыдисаг кӕсы, кӕд уӕ фӕнды мадӕлон ӕвзаг базонын, фӕхуыздӕр кӕнын, уӕд табуафси саккаг кӕнут. Иумӕ ахуыр кӕндзыстӕм.